Hello vibes nang baga haina haitin buta gisa video tu feka ngai tini ni video hungkai nok thumbnail te title nu guna saimon kana na hai mangkli kase feka belai kheno lasime singja belai kheno lasime singja chinti prasad do phawo namni hingke buma mani buskangono bubaya jukno rep khai butharka umor sokjugya buri khorok sano rep khai buthanani bumung hingkai sumit dupini hinai hingkai tamasaka khanai naidi butharjaknaini bumama tei butabologibo tongu hinai khnawo borok khorok busuk tei sabo sabo khai aburuino butharkha rep khaiei hingkai norok nai naidi hingkai tabuk bonorok ani channel no subscribe khai gongke subscribe khai di tei video paya sak naidi tei like dina tapok di hingkai phari jeng dabuk video nailenai Henai to ampai tong darok bidungai abrong tengai jengna to anna ngakai no bine sama tong hangkai no na brong hok te hawan na jena abu khaya no pira nin baik ni nok ba ke bakar bo baik ni na khai ba buku ro sepunga makalo busira tota maira ro sino jakwai buthara na yang jakung ro lathar bai to arpore cerai hne le buthai usai dang ni seng ba Oke. Jabodosти khaima nor kha program out tong jenga buna na yobo sabo buna nai kalungsa bung asal tamo minumung saja mana binubung asal saimia acha sumit rupini mane ja sumit rupini ta saimano sumit rupini na engke gothai je oma hai je bathar pro rep bodak lai khate wasa bo sani bandini horo asu bai pengle te set rep khai piro mane bathar bai dak lai na bathar yasini bathar bai bui jung khai ubo bathar bai porjontho khai kana kai abuni se sekang waisa gotona mani apro da rep khai ka apro khlamiya pho na apro khlai dung mai ngai ta ulo khai pi man sani bandini horo khai kata gaban porke buthari khasiri kedana ro abuni porke bo buthari bo phasi haike ama chathuk phasi chathuk ne bo ririkha ke sab nang mode logi thangka jeng mathangya bosmi na talang thang bosmi thai talang thang kai nogui nang ga nang nogui kata nogui nang ga ang hasan nogui kata ke nong no rang ro ga khabo rang ria kai ni u bai gna tai khor kha tong nai bo ke biang tong apro thaina ni bin dara ke boro tong bin dara ke bare nawo ang ya asuk ni bai ni boja gi tong mani bathar jangna nai tong pro chi sirikha sirigo kena roktam ni bagi chuba yang kapro dagai sa tu yang ke jeng mudana thang ragma ya bono kena ro gari hina boda phai bo phai saisong sumirupini mo saisong phayo koitar bo phai kaba bo phai man horni satta ke bo aro da phuitha hobung thoa dina bo ke bathar ma ke bo time ro na bo buthar mani horni 9 ta ro na 9 ta ro ke sab logi tong apro nong nogo sab tong tai botong cerai rok tong parbesa unta ke bagina ang asaksi jotoi khor bure ano ke bu botol ba so botol ba buna nayo sab tong bung sadi sab apro logi tong parbes parbes tamo parbes rupni boroni bo jino kana nino ngha ke ano ke tabudi tasuk dia ano hano ang bro tong se apro ba ang ban chi sab tongai bro boro parbesa sung tongai ke buthapuru boknu geda nugya bro parbes ke bupru phai koitao phai bo dai tinu sal dong hana bo phai gem lo ke tong ma ke koitao dora tong ka bo tong ma ke bo to pung tholang ya deni na ro bo thuya bo tai ke rep ke khor busuk phai lekha rep bang ke bomang khayo naro khaya naro nogui tong mokol bai khamai nogui tong ke nogui tong kan ke nang tam ni bagai naro asuk dol ko bangma tong bono mara khemi ka juno da ba hitana nai kha ta tuija da ku bugma bo rep phai pro ke chrai thi pe ka already tam bai bathar ka bufang ro bai buo busiro ro bo to tamai ro mero ngake ma ki khai bo buthar o ko bang ro bai da se aro na abis na ono Mungkin niawa cengin nok bising nok thainu mane amo bini thainu na. Boroni thaya bo.
Bini sao ni no. Bini chani thai.